Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Añí óilde Muhammad Nur. Ibá añárar second episode, Unity in Society r uore. Añárar koum duk fai baade, añárar koumore duniyaiye sini baade yó, añárar leader or hotá duniyaiye ká no maner, añárar uggwá leader duniyaiye aijjó mani ká no lor, añárar hotá tará no fúner ká, añára ham gorídde inor zoriya koumor uore honó asór ká no aiyér, koume honó hók ká no far. Ar añárar bútore ettefak edde na ettefakor uore gelde episode or mazé hotá hoiyí de, inor uore hotá aró continue goríbolla, aró kessú bútore goríbolla buli uore tinnúa gorba dhahi. Foóila gorba óiye de Muhiyuddin, New York, America ttu, Usman, Chittagong, Bangladesh ttu, uggwá Rohingya jawan, Arkan, Borma ttu. Onora beggúnore aijja interview mazé añárar fúañti aiccó de yíanolla buli uore, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mazé añárar zibá niki gorba New York ottu Muhiyuddin sáb asé, ibáre dorhás gorá zar, one zodi one taarif loi cúru gorí faille, koumore sina di faille, one honnúa asé, one hoddúr táko ar ki goró de, yá baade añára incállah hotá hoiyúm ze. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aste Rohingya koumor foóila zibá niki alomi toror toslim cúda óiye de, UK mazé register óiye de añárar Arvision TV channel, media group, ar Arvision or managing director janab muhtaram Muhammad Nur báire beca beci házar házar salam, lak lak cúkuriya, tehe dilor mubarakbad zanair. Aijja one aste Arvision channel or mazé añáre kessú hotá hoibálla buli mouka faraham goijjó de yíanolla buli, ar e mahe Ramzanul Mubarakor e borkotta macor ahéri dinor mazé yó one antak koumor ekkán hédmot hísabe midiyare sámne aníyore ekkán kucíc gorí zor gorí de yían uore añí beca beci kúci óiyi ar beca beci cúkuriya adai gorír. One ar ekkán intro goríbolla buli hoiyón. E intro yián goríbolla buli to kafi cómor dorhar, kiyólla añí 44 bosór lóti Rohingya koumor siyasotor mazé así. Bout kessú hotá hoibar asé, kintu ehón thaimor obab asé tolla, lack of material of time de tolla buli añí baiththá gorí añár forisoigan dir. Añár nam óilde Muhiyuddin, añár bafor nam Muhammad Yusuf, añár dadar nam óilde Cór Muluk Códuri, añárar daste 14 bistán hát gucthí bekkún Fattorkilla, yián Arkanor, Azad Arkanor daste Darul Hukumot accíl Fattorkillar. 1947or mazé añára Aikebor mazé aiccí, Aikebor Amlafarar mazé establish óiyi, éçe añár foidaic óiye, 1954or mazé añár zormo. Tar baade añí daste zeéttor mazé first year daste Moulmein College ot foijjí, second year daste Aikebor College ot foijjí, tin cair dika maths major hoó de íbar uore. 1974 or mazé añár dinor mazé eén ekkán kéyal aiccé de, ze fonná fori insán gulam ói zargói, ar Bormar bútore ze fonná fori manúic ókkol sórkari soijjó ói zargói, mastor ói zargói, honó koumor ham nogorér. Étolla buli fonnar honó dam nái. Endilla mone goríbo de, Aikebor uggwá tonzim accíl, éttor mazé Tanzime Khuddamul Muslimin hoó íbar nam accíl. Íbattí fañssúa delegation member loiyóre íbare kiyadot dibolla buli Aikebor manúic ókkole añáráre Bangladecót di feçáiye, añárar bútore leadership training dibolla buli fañssúa manúicore basi di feçáil. Ín añí fisé hoiyúm. Tar baade Cék Mujibore maranor fore mamela gorbor ói giyói, sairgúa manúic wafes giyói, añí táki giyói, ehóno así. Ehón añí Amerikar mazé New Yorkor mazé táki. Accíl óite koumor hamor mazé mocgul así, ehóno koumor daste hédmot gorar mazé así. Ji, ji, beca beci cúkuriya. One baiththár mazé introduction diyó de yíanolla mazé. Ehón añára ekkán jinísor uore hotá hoibolla sair, yían óilde ki buli hoilé Ruáingar ettefak edde ettehador uore. Ettefak edde ettehad hoó de íba to kafi boro lofzo. Inore zodi bútor mikká goli ore zodi breakdown gori de óile, ekkena bútore zaiyóre sai de óile, ettehad edde ettefak ói baade koume zenin ham goribo, hín duniyaiye mani loibo. Ar duniyaiye ehón añárar organization, honó uggwá organization ore endilla credible kalla mani nolor. Organization credibility mani yián buzáibolla saidde. Kessú maincé endilla tháribo, añárar kessú organization ore mani loiye. Hínore mani lowa no, hín ze recognize gora. Recognize gora mani hínore añára sini, ítara Rohingyalla ham goredde. Lekin ítarar bútore yián confidence nai, añárar organization or uore yián confidence nai de, ítarar zoriya kessú bodoli aibo, ítara hotá hoile koume funibo, endilla jinis honó dece ar honó organization e jinis yián mani nolo, añárar organization ókkolore. Kiyólla buli hoile, añárar organization or maze hokkán jinis nai. Foila cúruttu óilde ki consistency, honó ekkán ham lagatar gori zai no fare. Yar baade legitimacy. Legitimacy mani originality ziba asé, sóiyi ham goribolla torika ziba asé híba. Yar baade accuracy, exactly ziyán goron asé, yían goron. Yar baade accountability, tara ki gorer, ki no gorer, hodún thiañ goler, hodún no goler, inor hisab kitab no táke. In no tákonor zoriya organization híbare credible no mane. Credible mani uggwá authentic. Iba uggwá organization zibar niki koume mane ar koumore iba represent gore héndilla hoiyóre no mane. Yiánor woja, bout dilla woja asé. Foila cúruttu decor maze zodi uggwá táke de óile, uggwátar fisot 10,000, 20,000 manúic asé. Añárar organization zenin asé, in beci issa hagosor maze de, ar website or maze. That's it. Ítarattú fisottu na manúic asé, becittu beci fañs zon, noóile 10 zon. Dui bái miliyóre uggwá banaiye, noóile dui bái miliyóre duwá banaiye, endilla endilla jinis ókkol. Toi in honíkkar héçe zaile, uggwá ekkán duainnar héçe zaile, duainnattú zodi saman no tákile duainnar loi hotá edde no hoó, uggwá leader or fise zodi koum zodi no táke de óile, koum iba, leader ibar loi keéngori hotá hoibo? Oinno koume, oinno organization e, oinno leader e. Inore beggúnore maintain goribolla, ehón ziba niki Rohingya unity hoiyóre fuainde start gorer, iba hondilla gori ói aibo de, iba ki aró hodún organization e form goribo de, naki decor bútottu representative táibo de, naki leader inor fisottu waki manúic tákibo, zenin niki gura duniyai deki legitimate, itara uggwá legitimate organization, ar itara uggwá credible organization, itara koumor awaz, koume itarar basi ore tulle, itarar ge itara hagose holom uiththé de noó. Iba hondilla gori óibo ze, mani skeleton iba hondilla ói aibo de ze. Macállah, macállah. Beci cúkuriya Muhammad Nur bái, one ekkán beca beci akolmondi ar hékmotor sáte ekkán zoruri topic or uore hotá one tuli aiccó. Yián beca beci dorhar, koumor aham mouzu. Bortoman háliyar uore zaste beca beci zorurot óiye de uggwá nukta, zibar uore fura koumotti, fura decotti, fura leader ókkolotti, fura karkun ókkolotti, fura koumolla sinta gori ókkolotti báfa foroz ekkán mamela, one sual goijjó de yián. Yiánor zaste añí juab dito saile ekka tacríh sáte kúb cómoi loibo. Kiyólla yián hono shortcut hotá no, iba lamba hotá, sual cúru óibo kintu juab boro. Kintu tar bade cómoi zette niki añáratte limit asé, ei limitor bútore zaste kissú hotá añár personally tor uore goto 40 bosór, 44 bosór koumor siyasot gorí de halotor uore zedukkún party ókkol boinné de báinge, zedukkún taharik ókkol ettefak ettehad loiye, boinné báinge, inore modde nozor rakíyore ze ekkán tojroba, ze ekkán niki notija, añí dekí aiccí, añár suke, zin fúnni zino, nize suke dekí aiccí zindilla, ei tojroba háliyator uore zaste añí kissú hotá onorar muúntu baiththá gorí pec goijjúm. Acá gorí incállah onora fúniba, ar oinno báiyain ókkole fúniba buli. Te bái, ehón asolor mazé hotá óilde ki buli hoilé, añárar ze koum asé, Rohingya koum, ei Rohingya koumor bútore zedukkún niki siyasotdan de karkunan ókkol asé, zetará niki ehón siyasi jomaat banar, oinno oinno jomaat ókkol banar, añára ítara beggún ehóno daste añára asolor mazé ei actually añára daste politically daste ei siyasotor fonor uore, siyasotor uore añáratte maharot no óiye, siyasi malumatotte añára beca beci komzur. Étalla buli añára za kissú gorí aiccí yar age 60 bosóror mazé, goto guzori giyé 2-3 bosóror bútore ei party in ókkol beggún, ei mehénnot in beggún, ei joddojohod in beggún, in daste koumolla zendilla zorurot endilla, endilla ói aire no aiyé de étalla buli, ar ehóno endilla nai de étalla buli, añára daste hono kamiyabir mazé zai no farir, añárar koumor nejator joddojohodor mazé añára hono monzil tuwai no farir. Ehóno duniyair mazé eén hono uggwá jomaat nai de, ehóno gura duniyair mazé eén hodún lidar nai de, zinore Rohingya koumor nomainda hísabe duniyaittí, UN ottí, US ottí, European Union ottí, ASEAN ottí, endilla OIC ottí, ibá uggwá koumor nomaindagi Baktiyar jamaat hísabe kobul goríyore hotábattára hoibólla, agreement goríbolla, sual juab goríbolla, mosuliyat dibolla buli baktiyar koumi uggúa daste basalahiyot uggúa añárattí koumi kiyadot añárattí nái. Ziyánor zoriya daste añára nizor mamalaré sámme añára nizai nofarir. Yián óilde bicí boro muckilator hotá. Añárar koum óilde ki, aksoriyot óilde ki, elóm nái de koum. Cótkara 95% añárattí illiterate, ocíkkito koum. Kiyólla, goto 60 bosór lóti gura koumoré añárar hókumote plan program loiyóre neste nabud goríbolla buli taráre daste ocíkkito banai raikké. Taráre koumi tour uore ba háisit uggúa koum tíyai fare fán, taráttí zekkán niki taalim, ze taráttí ekkán tahazib, tamaddun, sakafon, language, inore develop goríyore uggúa daste ijtimai tour uore daste koum hísabe, uggúa koumi kiyadot hísabe Bormar ze siyasot asé, Arkanor ze siyasot asé, ére cámil óibolla buli ei mouka ibá no de. Ar zibáin ókkole lekáfora goijjé añárattí limited, itará yó daste beca beci daste, mani, ehón za kessú gorér iín nizor kéyali sintadárar uore tará siyasot gorér. Asolor mazé tará ki siyasot gorér, naki siyasotor namor mazé hono tará daste oinno kessú gorér, yiánor yó daste tará nize yó buzi no fare, añára yó buzi no fari, koume yó buzi no farir. Siyasotor namor mazé kisim kisimor daste mehénot ókkol, joddojohod ókkol, nizor nizor enferadi torika, nizor nizor hoggúa manúic loi miliyóre, nizor egana gucthí loi miliyóre, nizor fuañijja ahbab loi miliyóre, nize sintadára goríyóre, nize ziyán buzi, yían uore daste añára parti ókkol gorír, jamaat ókkol gorír, iínoré koumoré nejatolla joddojohod gorédde siyasi jamaat buli hoiyóre añára daste nizoré dabi gorír, endilla koumoré añára fúnair. Endilla añárar neháyet mojbur, mozlum, mokhur, musibot zoda koume yó añárálla buli añárar báiyain ókkole decór baáre kucíc gorér, decór bútore kucíc gorér, ei acá borosa rakí tará daste beca beci daste dilor mazé arzu loiyóre boi táikke, kintu furafuri mehénnot jari ónor babojud yó, e foijjonto añára kucíc gorónor babojud yó, koumor hálot din din daste hóraf ói giyói, aró hóraf ói zargói, sámme yó hóraf ói zaibói. Etolla buli añára daste fikir goríbar wokto aiccé, kiyólla añára edúkkun mehénnot gorí baade iín zaya ói zargói, iínottú zodi añára ekkán notija failé yó beca beci cúno mikká fai, ziyán loi koumor tokdir no bodoler, yiánolla buli sinta goríbolla buli añárattú zorurot aiccé. Ei zorurot yiánor bafittu zaiyóre daste ettefak ettehador zorurot de yián jiníccán añára buzi faijjí. Añárattú koumi ekkán mofadoré sámme rakí ekkán common sintadára loi koumoré ettefak ettehador zorurot óiye buli ei acá, ei borosa loiyóre koumoré daste kessú hotábattára añára hoóir ehón. Ji, beca beci cúkuriya. Muhiuddin sáb, one zodi ekkána gorí houl goille, añárar zibá niki gorba aiccé Chittagongttú, Usman sábore añí jinis yián dorhás gorim de ze oner foila cúruttu taaruf loi cúru gorí faille bála óibo, yá baade añára sualor mazé golim ze. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hás gorí, ere hás gorí Muhammad Nur bái ar Visionor onoré beci beci cúkuriya. Onoré cúkuriya loiyaré. Añáttu foila cúrur mazé zedún niki añárar Rohingya báiyain asé duniyar kune kune ar Visionoré zetará follow fúner, itará beggúnoré, cúñço dhoóñr beggúnoré añáttu fottí assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añár tarif óilde, añár nam óilde Muhammad Usman, añár bafor nam óilde Abul Baser. Añí Mondur Haindafárar Ecadullah mastoror báiyor nati, añár dadar nam óilde Háidor, añár nanar nam óilde Garicen Sultan. Ji, ji, cúkuriya. Accá, añára ehón zodi hodún hotá hoit saidde óile, mane unityr babote, on loiyóre zibá asé ibá. Unity zibá niki ehón añárar koumor bútore ettehad edde ettefakor zorurot buli hoór. Endilla de jinis yar agottí óil. Ettehad edde ettefak óibo buli hoiyóre kessú organization e miliyóre ham gore, lekin hín ar de ettefak bañza goi, hín hoóde de hín sói rastar mazé no táke. No táke de yíanor ekkán main wajá óilde ki buli hoilé, zendilla niki, mani honó uggúa maincóre basíbolla buliyóre kessú decóitta manúic lage, endilla sirif zodi hagosor uore, holomor uore zodi organization bana de óile, hínor fisótte zodi backing no tákile mosibot ín uwá tákibo hámica, añárar bútore legitimacy no táibo. Legitimacy ibáre ehón establish goríbolla buliyóre, zibá niki Rohingya youth e ehón hoódde hondilla, Rohingya jowan fuainde decór bútore bar kule, eddur hotá hoitó saádde ki, tuáñra zodi iín zodi sói torika loi ham gorí no zoódde óile, añára tuáñrare leader no maniyum totally, añára duniyare boycott gorí, ba duniyare hoiyum de hondilla, añára itarare boycott gorí, añára itarare election or mazé no tiyagara, itarare añára selection no gorí. Hétolla bóliyoré ibá jinis fára ibá dhoóñr no fán. E jinis ibá niki hon zibá Rohingya youth loiyoré maincé miliyoré ham goríyoré ar motto uggwá koumor bútore ettehad edde ettefak aníbolla bóliyoré sar. Ibá one hondilla analyze goró, ibá hoddúr zaibo, hondilla gorí zar, ar fuaindor ehón bolbola zibá asé, ibá hondilla asé. Youthor demand ziyán niki asé, kiyólla óiye de, yián kiyólla óibo, kiyólla gorédde tará, te yián hoddúr zai faribó, ekkán hotá asé. Yiánor mazé añí hás gorí, yiánor mazé ze koumor uggwá long time, yiánor mazé añár ekkán koumor loiyaré ze ekkán niki service di aiyír, yiánor mazé añár ekkán experience, añár ekkán analysis hoóde ki buli hoilé, añára 2012-r age añára duniyaittú hide gorí accílam. Ibá añára ki buli hoilé social media, electronic media, print media hoiyaré añárattú átor mazé accíl de bicí cáca baba. Hér fore zettór mazé niki 2012 añárar zekkán niki mamela óiye, hér fore lóti añárar youth báiyain zedún niki añárar koumolla necessary step loiyé, añárar leadership or fúañti tará mani átor át milai tará soilto saiyé. Unfortunately, 2014 foijjonto añára ze hálot gín añárar bútore soler, aijja foijjonto youth e añárattú mani biccác no gorí no faredde ki buli hoilé añárar koumor achievement añára no far kiyá politically. Añára hodúne saidde ki, hodúnettú, hodúne social or ikká bicí dab diyé de hísafe, zetará fuainde political solution sar, yián óilde añárar ethnicity. Ethnicity yián faibálla buli añárattú zekkán niki national movement táa foittó. Añára decór bútore baire añára leader ókkolótti get together ówa foittó. Yiánor zettór mazé ói no aiyér, fuain ókkol bicí, youth ókkol bicí sóin gorér, hattá ki añí bout uggwá group or mazé añí así. E group or mazé fúnidde goto 15 tarikót uggwá fura leader ókkolótti tará begging goijjé, begging goríyaré mani dua goijjé Allattú, taráre mani Allaye hedayot douk en hoi. Iín óilde añárar koumor leader ókkolótti buzón sai, yián óilde bicí transparent world ehón. Ehón digital world, e kunattú e kunar mazé añára sóke nozore añçai dekír. Te es gorí añár murubbi báiyain, zetará niki añár colleague ól, añár fúañti zetará niki fúañti ham goijjé hás gorí ARU r, mani ki buli hoilé hás gorí añárar ARU r mazé main hás gorí ARU óilde mother organization, umbrella organization. Añárar ibá koumor ekkán, ki buli hoilé fura zimmaré loi fare en hoi, añára 57 dece añáráre support goijjé de hétolla hás gorí demand ibá ARU r uore za. Hétolla buli ARU leadership or ziyán niki personality asé, bilkul koumor monti uán de ki buli hoilé yiánor añárattú koumor leader ókkol ARU r bútore ze manúic gín asé, ítara beggún full personality loi manúic, ítara fóco zedún niki ARU fraction group asé, iínottú ehón buzón saá de ki buli hoilé yián koum, ziyán niki youth e demand der, yián yar age to demand no de, endilla to yar age hotá no hoó. Ehón youth hoó de ibá ki jinis, yián tarattú buzón saá, ar koumottú, koumor backbone óilde youth, yiánor mazé tarattú buzíbo buli añí acá gorír de. Accá, one zettór mazé ekkán ehón ARU r hotá zettór mazé hoiyó, Arakan Rohingya Union or babote zettór mazé hotá hoiyó, zibá uggwá niki unite goríyore beci mehenotor sáte, beca beci maincé, mani 5-7 bosór mehenot gorí, ya 10 bosór mehenot gorí jinis ibáre zuron diyé. Lekin koume history ekkán zenná niki ehón beci issá koumor zenná zubanor mazé ehón agiyé goi. 57 dece leader ibáre mani loiyé, 57 dece leader ibáre mani, oniyó zennán hotá hon hoiyó. Aijja jinis yián ekká añí clear goríbolla saidde, aijja ibá de foila cúruttu Euro Burma office zibá asé Europe or mazé, Mister Han Shui de ibá jinis goríyore aníyore, ibáre hoódde hondilla añára Europe or héçe tuáñrare umbrella mazé loi baade yó, tuáñrattú zodi OIC mazé yó táko de óile beci bála óibo. En hoiyore híbaye ham yián start goijjé. Start gorí aijja zibár niki hono nam nicana nai, number one. Number two, hámica ekká de hotá fúna za de, 57 dece leader ibáre mani loiyé, leader ibáre mani loiyé. To añí onottú sual yián fusár lobolla saidde, America zenná dec asé, yiánor mazé ehón Americar duniyaiye, Americar president ore mani loiyé de né, naki Mister Obamare mani loiyé de? Kiyólla president ore mani loiyé de óile president ibá bodolit fare. Obamare zodi mani loiyé de óile Obama ibá lami zale híbare mani za foribo de. Te 57 dece de 25 organization zenin 2011 or mazé accíl, itarare na mani loiyé de. Leader ore mani loiyé de noito. 25 organization hínore mani loi baade hínore hoiyé de hondilla, tuáñra zare niki mano, añára hítare maniyum. Ar motto tuáñra ítare no manile, añára ítare no maniyum, ar uggwá manile híbare maniyum. Endilla no ze koume honokká de decor razare mane de, honokká decor raza óiye de, ítare mane de no, ítar position iyanore mane de. Koume zodi híbare lama félai ar zon tulile hoóde híbar mazé mane. Toi jinis yián, koumor bútore endilla misunderstanding óiye de, leader ibare mane de, leader ibare, leader mane de no, position ore mane de, ekkán number one. Number two, leader ore hoito recognize goijje no, 25 organization zenin asé, hín ore 57 dece organize goijje de, mani power óiye de, hítar ator mazé hon, hítara saile hon ar motta, añára leader ibare no mani, añára leader ar gore mani de hone, e hole leader ar gore mani za foribo holla, yián mone ki hoó ze? Hé, beci great question, Mahamud Nur bái tuáñre. Well, yián endilla question beci hom ane, ere hás gorí kiyólla buli hoile talk show mazé. Toi ehón onore ze tuáñra question goijjó, añí ekkán gorí back zaiyaré hoi, tuñí ze ekkán niki hotá hoór, American, mane ze ekkán niki one example diyo, mesal diyo, similar mesal endilla, ziba niki OIC r under mazé añára ziba niki ARU boniyaré member state e OIC e añárare recognition diye buli hoór, it is not to only person, iba person ore diye de no, iba óilde Rohingyar organization ore diye de, Rohingya community r organization ore diye de, zeggúa niki world or minority OIC r charter or mazé añára minority eggúare basaibálla buli OIC charter or mazé ziyán asé, yián ore tara, tarar responsibility ziyán asé, híyan tara furaibálla buli añárar organization ore tara zettót mazé añárattú beci fraction ói accíl híyar age, 2011r age, to añárare, ki buli hoile hás gorí, uggúa umbrella organization cókolot, mani collective leadership dibálla banail de jinis. To yián óilde, yiánor fisone kessú history añí zettót mazé tullé añí onore hoi, yián hono uggúa person e ainné de jinis no, kessú bái ain, añárar elder ókkole, inore añárattú uggúa collective leadership zorurot buli hoiyaré, tara beggúne kucíc goríyaré, EBU loiyaré kessú ham goiccíl, Europe ama office loi. Toi Mister Hansho 2010 or mazé añára Bangladecor mazé uggúa ARC boinnil, añárattú ARC ziba boinnil híba añárattú kessú din lasting no goré, no goré ar héttor mazé ARC mazé OIC observer hísabe no accíl. Unfortunately, ehón OIC deké de ki buli hoile, OIC r uggúa charter ot asé de 37, ziba niki 4 asé, mani Kazakistanor. Ibar mazé OIC General Secretary ttú añárar koumottú uggúa hámaka unified organization member state ókkolore dahá forer. Yiánolla buli, ibe ki goijjé, añárar koumore loiyaré, EBU r hañiyore loiyaré, añárattú zedda mazé 2011 mazé ziba bainné, iba 25 organization. 25 organization or bútore, añí uggúa organization or bútore accílam. Te híbattú añárar bútottu executive member accíl, ARU r mazé, 10 zonor mazé, executive mazé añárar organization ottú ekzon accíl. Ji, ji, beca beci cúkuriya, Usman bái, one ekkán gorí añárare introduction ar ziyán niki jinis clear gora foijje, mani 25 organization ore recognize goijje de, 25 organization e zare recognize goijje, híbare recognize goijje. Hítara zodi ar uggúa manúic zodi recognize gore de óile, mani ehón recognition híkke zaibo goi. Accá, yiáno rakíyore ehón decor bútore añárattú uggúa jawan asé, zibar nam edde ar hon zaga mazé táke, yián añára security reason olla buli ore hoi no farir. Lekin one jawan ziba asé añárar decor bútore, híbare assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. One soboror sáte añárar fúañti asé de yiánolla buli beca beci cúkuriya. Te añárar Unity in Society episode ibar mazé endilla zoruri no de ki sirif añára Rohingya leader ókkolore dhahaiyore hotá hoi de héndilla no ze, honó uggúa Rohingya leader ók, ya awam manúic ók, ya fuain ók, ya student ók, beggúnor hók asé ze jinis ibar mazé hotá hoibolla. Te onore yián dhaha giyé de uggúa Rohingya youth or torfóttu, uggúa Rohingya jawan ar decor bútottu, ze niki ehón disunity gín or, ze hoijja gín bar goille ehón leader ókkole bar goille der, ya añárar koumor bútore ze na ittefaki gín or, inor de tasir, ibar asor ziba asé, inde ere bar goille asé de itarar gar uore no forer. Tara hoóde de aircon or mazé, mukayif hoóde hínor mazé gúm zar, hoóde de gari solar, hoóde de hár, hoóde de lor. Inde directly de indirectly zominor mazé asor foredde, onorar uore foredde, onorar fiçor uore foredde, onorar gar uore foredde. Te inor zoriya ehón decor bútore ziba jawan asé, inor bútore uggúa beci dhoóñr bolbola cúru óiye. Te onottu jinis yián zanibolla saidde hondilla buli hoile, ei bolbola ibar mazé onorar ehón jawan fuainde decor bútottu zenin organization bar goilla asé, inor uore hoddúr ummid raké, inor uore hoddúr borosa, aca borosa raké. Te onora ehón jawan fuainde héçe decor bútore ki hoito saádde ze? Ar tarar ehón demand ki? Ar tara mani ki request goredde? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onorar beca beci ar visionor Beca beci cúkuriya, RVCN-or mazé interview mazé dekó de yián. Yián zate mui ekzone goron bodde no ze, añárar ground-ottún youth ókkol beggúne mocuwarar sáte zate tarár represent gorí mui zate kúza fú gorí hotá, hotágin hoó modde diya. Ehón hí ze uggúa unity babot uggúa soler buli hoór. Unity ibá de beci, az unity ibá beci nehayot zoruri óiye. Ar zin hí bar fure zate zetará ni añára leader buli hoi, añárar loi buli ham gorer buli hoór. Itará aziya 2 bosór mule giyé de añára zate honó ekkán zate añára babote tará faida óiye de añára honó ekkán ere zate no dekí. Tarár zate hoggúa zate sair fañs zone zate organization, sair fañs zone zate miliyóre uggúa organization bañdí endilla hoggúa organization e zate tarár ki óiye, tará leader hoi gore tará duniyate dawa gorer, en hoi bade in leader ói no fare. Uggúa zate, uggúa añára here so, uggúa zate, óiccor muiye, óiccor mui hoó de híbatte ekkán farare óiccor goredde, 10 házar, 15 házar, 20 házar manúic asé. Itará sair fañs zone giya goredde hoó de yián ói no fare bol, itarare añára zate, itarare añára zate leader hoó de yián añára no sai. Ehón duniyar kuna kunattú guzoredde youth ókkole unity, unity hoó guzorer. Honó ekkán tarare juab no der. Tará juab no de kiyólla, yián zate añárattú, taráttu ki, añára mointé, añára ki, mointé ki buli hoile añára youth ókkol mocuwara gorí, añára beci acá goijjílam de, 2012 mazé ARU hoó uggúa baindé de ibá, ibá beca beci añára acá goijjílam ibá loi, ibáre ar kessú maincé zate endilla zate ibáre tani loi zaiyóre, mani tará zate, tarár against ókkol gorí gorí ham gorer, en za fúna zar. Ar kessú maincé ehón Saudi Arab, arekkán fúna zar de beci afsúsor hotá, ki buli hoile, ehón Saudi Arabor mazé kessú sóiyi hoó de maincóre sóiyi right, sóiyi hoó de híinore zate, héndilla maincóre sóiyi hoór tarare dóri loi zaiyóre, tarare zulum ógara gore, tarare dómki ókkol der, en fúna zar beci afsúsor hotá yián. Ar zate añára hoó de otukkún mai, añára uore leader mai, zibáre zate leader hoó de añára zibáre kome, añára zetukkún leader hoó de zibáre, añára leader hoó de uore zetukkún kome zibáre sa, ibá leader bone de zetukkún kome zibáre fala ibáre. To añára hoó de leader uore mane de zibá niki añárare represent gorí, añára ibá leader mane de tará ga, tará añára zate hoggúa organization mili tará leader hoó de añára leader híbare no mani. Tarár añárar nam, añárar nam besi besi tará tiañ ókkol tulibo, tuli bade 100 tiañ, 100 tiañ loibo, 100 tiañ loibo de re, tará zate añárare ere 5 tiañ, 5 tiañ no, aijjó 2 bosór mule sóiyi de aijjó ekkán zate añí no deki añára farar mazé 1 tiañ monot goijjé. Yián. Tará añáralla buli hoi tiañ tulibo, tará zate yián, tará zate 5 tiañ, to tará 5 tiañ tura mura, 5 tiañ, 10 tiañ dahái, tará hotá udibo, tará hísab dahaibo de 50 60 tiañ, 5 lak tiañ zate udibo, hísab dahaibo. Héndilla leader zate, añára héndilla leader añára no mani, añára daba gorí de, añára zodi héndilla leader la zodi gorí de hoile, añára ehón stand up goijjum añára, tóile héndilla. Accá, ji, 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 mani one hotá zenan hoiyó, ehón, onora leader ibáre no mano, no mano de mani itarar fisóttu hono backing nai, mani tarár ga tará organization boni aiccé, yián añára yar agottú discuss goijjí. Ehón one hotá zenan hotá hoiyó, mani, namor mazé tiañ tuliyóre, mani decór mazé dedde 5 tiañ, duniyare dahádde 50,000 tiañ. Ei jinis ibálla buli to añárar koumore zibá niki world platform or mazé recognize noór, credibility noór. Héçe ekkán jinis asé accountability buli hoó. Uggwá organization or mazé hodún goler, hodún noler, inore publicly dahá foré. Kiyólla zettót onor zibá product asé, onor product mani zibá niki onor, one Rohingyare dahái dahái ore jinis ekkán zenan ham gorór. Yián Rohingyattu ziyán zanon sa, onorar organization or mazé hodún goille, hodún no goille, in uggwá publicly ekkán decór mazé hodún tiañ hoçé hoçé budget de, hín publicly maincóre zana foré. Kiyólla ibá personal account no, yián tuáñr duan no óiye. Yián or mazé tuñí, Pepsi de, Coca-Cola de, cake besódde no. To yián no besódde óile tuñí zettót mazé Rohingyare samne rakí ore ham yián goró, to tuáñttu yián koumore zanai don beci zoruri. Yián ekkán, yián ekkán part. Second part ki óibo buli hoile, ehón ajkal zomanar mazé, age ekkán college or mazé goile beci mazé uggwá agent lagito. Mani tuñí zoro goillo, agent uggwá tuáñre dahái dibo, college or mazé hoçé zaiba, hoçé no zaiba, hé hoiyóre uggwá, te uggwá commission háito. Héndilla ekkán gari kina hoile uggwá agent lagito, gari honnán bála óibo, honnán gom no óibo. Yiánore jinis saiyóre te uggwá commission háito. Ehónor zomanar mazé, ehón endilla duniya endilla advance ói giyé de, tuñí nize uggwá de górottu boi tákere duniyar honó college, Americar mazé ógoi, Australiar mazé ógoi, Malaysiar mazé ógoi, honó ekkán zagar mazé tuñí boi táiyore, tuñí direct approval loi fariba, college or mazé email di zogazog goríyore. Gari ekkán direct kini fariba, plane ticket direct kini fariba, honó agent sára, honó agency sára. Héen uggúa zamanar mazé Ruáingga hodún endilla gorí duk fadde, endilla gorí fiça hádde, woktór mazé zentará niki koumoré modot goríbolla saár, Ruáinggare modot goríbolla saár, dhoóñr dhoóñr zentará niki generous manúic asé, cék ókkol asé, ítararé tók de direct dahái dibou, mazóttu tuáñra commission hoódde, mazóttu Ruáinggar fiçor uore boóire, Ruáingga koumor uore, Ruáingga mozolum koumor uore boóire fiçottú commission hoódde, tará duk faiyé de hínor uore, hínor faida gorí uore hoódde, yián ekkán beci golot hotá no diya. Kiyólla golot hotá de, tuáñrattú zodi héddur zodi gom lage de óile, héddur zodi koumor ham goró de óile, tuáñra direct dahái do na. E zaga yiánor mazé zaiyóre tuáñra thiañ do. Tuñí kiyólla mazóttu, tuñí uggúa hamai faró de manúic, tuñí kiyólla mazóttu yiánottú faida tulor. Yiánor uore ekkán endilla ekkán point ekkán highlight goríbolla saidde. Añára zodi Mohiuddin sábor zodi ekkán tawajju gorí hotá hoiccé de óile, organization de dóro uggúa mani, ki hoó de political organization asé. Political organization zentará niki rights olla duñre, decór bútore táiran za, nairan za, inolla buli ore duñre, taki in zodi sóiyi ói zaile goi tuáñr hána, tuáñr lona, tuáñr a za, tuáñr biya, tarfore tuáñr gór kina, in beggún set ói zaibo goi, tuáñra zodi main gujja thík gorí felaile. Itará óilde political solution. Yián goríbolla buli ore decór bútore election lora fore, decór bútore tíya fore, decór bútore, ki hoó de, decór bútore ham gora fore. Zendin bar kule ehón ar organization, political organization buli hoór, inde kanun mutabek saile political organization noó. Accá, ibá uggúa part. Second part or mazé añára humanitarian, hodún maincé hoódde ki añára dabai dir, añára, ki hoódde, añára tambu dir, añára hoór dir, añára hána dir. Humanitarian organization de inore hoóde falla, zendilla niki Bill Gates Foundation asé, dóro híbattu Microsoft Windows hoóde ibá company asé, 44 billion, 55 billion ibáttu asé, héndilla Warren Buffett asé, héndilla IKEA asé, héndilla OSF asé, héndilla George Soros asé, héndilla Saudi Arab mazé Al Rajhi asé, taráttu dhoóñr dhoóñr bank ókkol asé, dhoóñr dhoóñr institution asé, dhoóñr dhoóñr company ókkol asé, héntu faida ziba naile, thiañ híba beci de hétalla buli ore, híbare sodka, zakat, kherat wala goríbolla buli ore, tará uggúa ki bana ze, Al Rajhi Foundation, Bill Gates Foundation, George Soros Foundation, IKEA Foundation, no buzó Warren Buffett Foundation, endilla endilla foundation ókkol banai, híbattu thiañ ókkol nela ze. Lekin añárar zenin hon organization asé, añárar koumor bútore de héttor foundation nai falla, héttor organization nai falla, hédun thiañ nelai fare de nai falla. Toi mani yián buza za de ki, mani organization kúille de ar zonor foundation ottu thiañ loi koumore modot goríbolla. Accá, yiáno jinis thík asé, añára to zeto mazé nai ar zonottu loi modot gorí diri. Lekin yián amar hotá yián óilde ki, onora ziba niki administration fees haçor mazottu, administration mani añára aibolla, zaibolla, loibolla, ikká bolla. Añárattu ze zagar mazé zana hoitte, ze zagar mazé plane loi zaiyóre, uitara mozlumor thiañ ziba asé, ore ziba niki decór bútore foóñsana accíl, jinis iba no foóñse. Toi añára organization ibaye thík gorí no gorír, ubaye thík gorí no gorír. Toi ehón in beggúnore samne rakíyore, credible óibolla buliyore duniyar muúntu inde añára tháijje de sirif añára koumore koume, koumore koume barair, añára koumore koume bóñt dir endilla noó, to in duniyaye dekér to. Duniyaye zettu mazé añárare dekér, ódode at the end ziba niki nuksan ór, iba koumottu nuksan ór de, tará nize kúde dekér, itará thiañlla duñrer de, tará nize kúde dekér, itarar bútore ettehad de, ettefak nai, itará hono political organization noó, itará humanitarian organization noó, tará nize kúde óttun dekér, clearly dekér. Añárar koume no dekíleyo, añárar koum adá óileyo, tará one hétolla dekér, hétolla añáralla hono solution or mazé añára no foóñsiddi. Toi yiánore samne rakíyore ekkán onore yar agottú zeén hotá hoilam, yiánor uzu aiyé ekkán goríyore, ar ekkán sual lamba óileyo, ektu ekkán gorí explanation gora forer, hétolla buliyore. Yián óilde ki buli hoile, dóro, uggúa manúic ekkán zodi 100 tala building or mazé uçíte saádde óile, híba direct 100 tala mazé uçí no fare. Ekkán zodi 12 tok, 13 tok zodi ekkán zodi siñçi táke de óile, híba direct 13 tok mazé uçí no fare. Ek tok, dui tok, tin tok gorí uça fore. Héndilla building ot uçíbar somot mazé, level 1, level 2, level 3, héng gorí gorí uçé de uggúa manúic. Héndilla zagat mazé, héndilla tarfore decór bútore zodi añára báfi de óile, dóro, farar mazé 20,000 manúic asé, ya 15,000 manúic asé, ini vote diyore uggúa, uggúa dhaba na. Héndilla sairgán fañsgán fara miliyore, dóro ekkán guaing bone, héndilla guaing boni baade héndilla, héndilla bonte bonte ekkán township bone, héndilla Arkanor mazé dóro, 15, 16, 17 gán township asé, héndilla township or boro boni, Arkanor boro bone, héndilla gorí na jinis boni aiyé, lekin ehón añárar zeén niki leader ókkolor ehón dahá zar, zeén niki duniyai edde nize kúde añárar ehón hoór, international media mazé hoór, itara manúic héndilla uncivilized kella, manúic uggúa zero ttu direct hero boni zagói. Ek siñçi, ek tok, dui tok no uçí, ek tala, dui tala no uçí, direct 100 talar mazé uçí goi. Toi iba ye ground level or zeén grassroot or mazé manúic asé, ailla asé, oinno oinno ground level or zeén manúic asé, itarare, itarar feelings hondilla, itarattú ki lagedde, ki no lagedde jinis in zettu mazé buzi no fare, hétolla uçí zaiyore problem yián ó. Toi ehón zibá niki formulation óibo, uggwá national formulation or mazé skeleton zodi añára zodi báfidde óile, duniyar muúntu zodi añárattu zodi credible óito mone hoódde óile, duniyar muúntu zodi añárattu zodi takotwar añárar abas ibá duniyaye fúne de endilla óito mone hoódde óile, añárattu de decór bútottu basi, farar bútottu basi, guáingor bútottu basi, township or bútottu basi, endilla gorí no zaile añárare duniyaye sobut goríbo, duniyaye añárare mani loibo, legitimacy mani loibo ze. Toi yián ibá zibá niki ehón mumkin añárattu gorá forer, ibá hon torika loi gorí óibo de, ar endilla torika loi zodi no óiye de óile, añára de óde óde ar moto back to square, ar moto óde óde ziyór mazé aijja así, aijja 20 bosór mehénot gorí óde óde iyór mazé ar moto aijja fela ze. Sóhi, kintu e hotá añáttu hon foredde ki buli hoilé, añára zetará niki ham gorír, itarar sombonde ekkán daste zanon dorhar asé, take awame buzí fare fán, tarátte ki goron foribó de yián. Yián óilde ki buli hoilé, ehón zedún jomaat ókkol decór baire asé, ei jomaat ókkolor bútore zibá niki uggwá siyasi jomaat hísabe, kuwot hísabe ze mehénnot gorér, e mehénnot iíne daste baáre ítara gorónor babujud yó ekkán daste furafuri bábe tará ekkán legitimacy no far hoddé, ono hotá yián tullí yián ora daste cín gorí zaiyum boi. Ehón hotá óilde ki buli hoilé, añára gorí de iín ki siyasi jomaat óni no, e jinis yián foila cúrur mazé zanon dorhar asé ziya. Siyasot óilde beci boro uggwá daste platform asé, fon ze ibár mazé maharot tom fore, ibár mazé elóm tom fore. Kintu boro bodkismoti hotá óilde ki, ehón ze lidar ókkol añáratte asé, ze murubbi ókkol asé, ze karkun ókkol asé, ítara e siyasi zibá niki subject asé, siyasi subject odde, siyasi zibá niki technique asé, iínottú ítara asé maharum ziya. Kiyólla buli hoilé, ehón añára goto 60 bosór, 40 bosór lóti Bormar mazé táki añárar fona fori aiccé ziya. Ede dui dóronor daste manúic ókkol daste lekáfora gorí aiccé. Asólor mazé uggwá koumoré daste kiyadot dibolla lekáfora goijjé de manúic ókkolor mukoddom tom fore. Toi hísabe ehón alhamdulillah, summa alhamdulillah, añárar ze báiyain ókkole niki koumolla ham gorér buli dabi gorí, ede koumolla ham gorí zar, ítarar bútore adde, añárar bútore ze ekkán komzuri asé, yián jinis yián zanon dorhar asé ziya. Yián óilde ki buli hoilé, añára ziín niki decór mazé fona fori aiccé de, samawi elomor hamel zetará niki asé, moulovi sáb tará, mufti sáb tará, dindar manúic ókkol zetará niki asé, ítara mosjid modorosattú daste fonnai fori fori ítara aiccé. Te ede ítara daste Kuran hadisoré daste fori aiccé, tará ede daste bekkún dinor sombonde fori aiccé. Te tarár daste ziyán niki maksod agraz man makke nazar óile ki buli hoilé, keéngorí Allah, Allah Rosul din mozin solibo, keéngorí endilla ekkán society daste kaim óibo, keéngorí daste Allar dinoré kaim goríbo, endilla keéngorí manúicor bútore din ahlak iín ait faribo. Te ítara ei subject or uore fona fori aiccé ziya. Ede hono daste tará foijjonto tarár hono 10 bosór, 15 bosór elomor hayator mazé tará ede siyasotor hono nam nicán nai ziya. Ei siyasotor nam nicán nai de nai, duniyaire daste ítara forhéz goitto zaiyóre, yahá tak alomi tor uore siyasotor mazé ar daste radio, TV, television, news media, iín tin, iínor mazé ítara daste iba no aiyé ziya. Te endilla añára ze niki mastor sáb ókkol asé ziya, ei mastor sáb ókkole ki óiye buli hoilé, 40 bosóror mazé ítara fonna fori degree loiye, BA, MA, ítara fonna fori baire aiccé, ítara Bormar siyasot, Bormar daste elomor mazé ze geography, science, history, mistory, iín tin subject ókkol tákileyó, ede political science to hono uggwá subject no accíl ziya. Etolla ítara political or uore hono tará knowledge tará loi no fare ziya. Te etolla buli céc foijjonto ki óiye buli hoilé, ítarare zodi tura mura political science cíkaileyó, ítara socialism or uore, communism or uore, iínor uore tarare cíkai ziya. Te hísabe e elomottú degree loiyóre ze manúic ókkol aigiyói goi decór baáre koumor ham goríbolla, ítarattú uggwá political knowledge adde, political technology, political techniques, political maneuvering, iínor uore tarattú hono ekkán daste maharat hásil no ziya. Kintu fonna foijje decór baáre aigiyói goi ziya. Te ze moulovi sáb adde mastor sáb ókkol decór baáre aigiyói goi, tará zettór mazé koumor ekkán dorod loiyóre, koumor fikir loiyóre, Allar waste zettór mazé ham goittó zar, tarattú ze ekkán niki limited knowledge asé, ei limited knowledge loiyóre tará siyasotor mazé laimme ziya. Te siyasotor mazé zette laimme, tará zette niki fon ibar uore, subject ibar uore maharat nai, ibar uore fura study no gore, tohón ítara zedukkún party banaiyé, zedukkún grouping banaiyé, iín bekkún daste tar mokamot no foóñsiyóre, monzilot no foóñsiyóre, bekkún godbod óire céc foijjonto báñgi zagói, noóile zero ói zagói, endilla halot ói giyói de ziya. Uore onorare zodi hoitó sailé, dóro, ehón añára zedukkún niki koumor ham gorídde nomaindigi jomaat hísabe 60 wa, 70 gua, 80 wa, 100 ta zedún decór baáre así, iínoré onekka tojziya gorí sailé, one iín ki siyasi jomaat, naki siyasi jomaat no, jinis yián añárattú buzón foribó. Kintu iín siyasi jomaator rongor mazé siyasotor kissú part ore ítara adai gorí dila dahá za ze. Zeén niki siyasotor ekkán part asé de ki buli hoilé lumure. Lumure hoó de mani zibá niki social affairs. Íba asé ziya. Kiyé daste ham iínoré gorí zargói, ítara gorí zargói de ínore asé siyasot buli mone gorér. Índilla kiyó education loire ek part loire ham gorí zargói, ibáre yó fura siyasot buli tara mone gorér. Índilla kiccú maincé diplomacy gorí zargói, ínore zaste siyasot buli hoi tara yíanore zaste ham gorí zaire, yíanore índilla biccác gorér. Índilla kiyé zaste humanitarian activity gorí zargói, ínore zaste kona koumor siyasot buli mone gorí tara nizore engage rakí índilla mone gorér ziya. Kintu ín beggún óilde siyasotor ekkán part, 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 part ziya. Te ekkán partor loiyóre ítara zaste fura siyasot goré buli hoiyóre koumore ekkán zaste rasta zendilla niki hotá hoór, yían uore koume andadún biccác goríyore tarar fisé zaste follow up gorér ziya. Kintu ítara ziyán niki uggúa jomaat, uggúa gurube ekkán part, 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 part ham gorí zargói, kiyé zaste daba di fedar, kiyé zaste hána di fedar, kiyé thiañ di fedar, kiyé koumore basaibálla buli zaste ikká ukká gorí zaste fán ókkol collection goríyore tara zaste decor mazé foóñsai de ziya. Te iín óilde ki buli hoilé survival technology ba, survive goríbolla ki gorón foredde yían ítara gorédde zo. Kintu asól mazé Rohingya koumor ziyán niki asól target asé, Rohingya koum keéngorí nizor hókore faibó, naingeta keéngorí faibó, tainota keéngorí faibó, Arkanor zominor mazé Rohingya koum asé, Rohingya koumor aibó de nosol oulad ókkol keéngorí baki tákibo. Ibá óilde siyasi solution ziya, political solution ibá lager. Ibálla buli ei mehénot ín ar no foóñse ziya. Ar ítara becótte beci ki gorí fare? Tara zaste ekkán mane aros gorí fare de, ei step or mazé asé. Te ei hísabe añáratte ehón saito gile sirif Rohingya koumore siyasot gorédde, representation gorédde, kiccú ziín niki añáratte zaste asé, ín óilde ki buli hoilé, ze fañssúa añárar MP asé, ze tara koume bút diyóre banaiyé, ar endilla ze duwa registered party asé, tinnúa registered party asé Rengunor mazé, iín óilde political party hísabe, siyasi party hísabe government register óire gorédde party ókkol ziya. Ar ítara ziín gorér iín zaste political solution ólla tara activity gorédde. Te ei hísabe tarare zaste añára rakíyore, ehón baáre asé de manúic ókkole zodi sinta goille, añára zaste ekkán part, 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 part ham gorír, ei part, part ham gorédde iíne zaste bekkúne milile baáre siyasoti jomaat ódde ziya. Te étolla buli añáratte ehón ze ziyán gorér yíanore taháffuz goríyore, ze zeddúr goijjé yíanore zaste hefazot goríyore, añára 10 bái miliyore zodi ettefak ettehad óire zodi ek zagar mazé zodi centralize gorí zodi zoma goille, tóile añára ekzon ekkán ekkán gorédde ham ín bekkún miliyore uggúa zaste siyasi kuwot hísabe óit fare zodi añára razi óile bái. Te ehón añáratte zibá niki wahadatul wataniya, wahadatul koumiya hísabe añára zibá niki koumor bútore ekkán ettefak ettehad aníbolla, añárar wataniyotor uore ekkán ettefak ettehad aníbolla ze joddojohod jari óiye de ede, hotábattara soler de, yar age beci beci maincé mehénot goijjé, yar notun bábe uggúa noya hotábattara soler. Ere zaste ehón zibá niki añára zabi óile ki buli hoilé skeleton hísabe ibáre gorí zaibolla añára uggúa noya formula añára loiyí. Ei noya formula ibá óile ki buli hoilé, ehón zedúkun niki party ókkol, group ókkol, jomaat ókkol, ín bekkún baátti banai de yá nize bana de zewa. Ibár mazé koumor honó nomayendegi nái. Koumor nomayendegi asé de 500 MP asé de, duwa registration ó asé de, ín baade baár asé, ínor bútore honó koumi nomayendegi nái. Zeddúr añára elan gorim gorim boi, étolla buli koumor nomayendegi nái de, étolla buli koumottú to banai de no de, étolla buli duniyar honó kuwote, duniyar honó government e, duniyar honó tonzime añárare zaste koumor nomayenda hísabe loiyóre deal goríbolla, hotábattara hoibolla, añára loi zaste toiyar no de, étolla buli añára koumor mamalare muttehedator uore faisala zaibolla buli ekká rasta tani no farir. Zaste añára nirbor goríyore, zaste muti goríyore, añára báfidde ki buli hoilé, añára to ekzone dile dila buzile, añío mastor, utío mastor, itío mastor, uibáyo lidar, añío lidar, bekkún lidar, ek sótta party, dur dilla asé, za zatte tatte tatte ekkán koumore nejat goríbolla formula asé falla, ítara endilla gorí gorí zadde, étolla buli ítara kurbani der, thaimor kurbani der, woktor kurbani der, tara eklasor sáte ham gorer, tar baade zette ham no óile añára ekká ham gorí, aiyó añára bekkúne miliyore, añára zaste koumor nejatolla hátte hondilla formula asé de yíanore tebulor mazé rakíyore, 10 bái mocuwara gorí, solla gorí, sirif Allaré razi goríbolla buli, koumore nejat delaibolla buli, ekkán common platform hísabe muttehedator uore, koumore nomayendegi goré de uggúa zaste ba salahiyot ba ektiyar ekkán zodi Arakan Rohingya National Authority zodi añára toiyar gorí zodi duniyar muúntu aile, duniyai íbare zaste legitimacy dibo, ar íba loi zaste añára legitimate uggúa koumor nomayendegi jomaat hísabe añára duniyar mazé añárar hókolla, añárar dabilla buli añára deal gorí faijjum. Yián óilde moksod ze. Toi yián ói aibolla buli uggúa Rohingya miyóta elaka decór bútore asé de manúic bekkún loi, decór baáre asé de manúic bekkún loiyóre, mili zuliyóre zaste añára endilla gorí faijjum né, e uggúa sintar uore zaste añára mehénnot gorír. E mehénnotor silsilar mazé zaste Rohingya youth zetará niki asé, Rohingya student zetará niki asé, ítara mukaddamatul jeish hísabe tará nili aiccé ze. Tará nili aiyóre zaste keéngorí tará zaste Rohingya National Congress, Rohingya miyóta elaka címpa gorí faribó de jiníc yián uore tará mehénnot gorí zadde en dahá za ze. Student ókkole, youth ókkole zaste beca beci kucíc ókkolor mazé tará zaste ehón hamagir tor uore ham gorér, tará zasé website banar, tará ehón constitution baner, tará manifesto banar, tará kanun banar, tará ham gorí zaibo de torika ókkolore zasé ekkán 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 step by step tará gorí zargói de asé. Ar añára hodún murubbi ze tará niki asé, ére zasé mutabor mutabor manúic ókkol zasé taráre beca beci supporting ókkol dite dahá zar. Te ei hísabe zasé ibár ekkán zasé aijjó albedaya hísabe cúrur mazé ibá zasé 2 mac óiye de, 2 macor bútore ekkán taharik hísabe, ettefak ar ettehador taharik hísabe ibá soler ziyé. Te ibár skeleton óilde ki buli hoilé, añára zendilla niki one foila hoi giyó ziyá, endilla zasé gura elakattú añára zasé representation loire manúic tuli ainnúm. Mondur maincé Mondur zasé kuzule basi dibo, Buzidonge Buzidongor kuzule basi dibo, Aikkebe Aikkebor kuzule basi dibo, Fattorkillai Fattorkilla dibo. Endilla gura doccán Rohingya tade zedún niki town ókkol asé, ei town in beggúnottú añára nomayendegi ókkol proportionally zasé añára ibár mazé dhahiyum, tará basiyóre dibo, aibo de manúic in loiyóre, baki baáre asé de zeggúa leader ókkol asé, party ókkol asé, manúic ókkol asé, in beggún miliyóre zasé ekkán tebilor mazé boiyóre, koume zasé furafuri zasé allegiance de de, koume zasé furafuri follow up gore de, koume biccác gori fare de, koumor uore zasé ektiyar salai fare de, koumor de zasé leadership-or bútore ekkán zasé complete rabeta, zabeta loire taallukat asé de, endilla uggúa baktiyar uggúa zasé añára platform olla buli, endilla baktiyar uggúa kiyadot olla buli, endilla kiyadote mosuliya olla buli, endilla zasé ekzone no failleyo zasé collective leadership uggúa zasé toiyar goribolla buli, ei Rohingya National Congress, Rohingya Miyota Elaka uggúa beca beci zorurot, ar ibá ekmatro hol hísabe zasé añára biccác goriyóre, ehón yián uore joddojohod añára gori zargói de, incállah, summa incállah, añára beggúne zodi hulus niyote, sirif koumolla buli, decolla buli, zatilla buli, nizor maa boinor izzot basaibolla buli, añára zodi nizor hud gorozire no saiyóre, añára zodi koumor ijtimai ummotor mafadore zasé samne rakiyóre zodi añára ham gori zaigói, ettefak ettehad zodi añára ói fari dóille, mili zuli ham gori fari dóille, incállah, summa incállah, endilla ói no faribar hono surot nai ziyá. Ji, beca beci añárar zibá niki decor bútottu jowan fuaindor zibá niki zimmadar añárar fuaindor, íbattú jinis ekkán yián fusár loibolla saidde, oneyo beggúne macállah fúnor. Zenne niki hon leadership bar gula or, itarare beci issa mani nolodde, kiyólla mani nolodde, yián de one buzi faijjo, kiyólla koumor nomayendegi nai de, hétolla buliyóre. Tohón decor bútore ehón hondilla óiyer aiyér, hondilla nomayendegi, ya decor bútore hondilla leadership toiyar óiyer aiyér. Ar zinor zoriya niki añárar koume decor bútore híine number one faida faibo. Ar hon jowan fuainde, jowan fuaindor awaz hondilla asé héçe. Meherbani gori zin hí bar hure ze leader ókkol ar itarare onarare ekka hoó zadde, meherbani gori tuáñra onara asé, añárar nam bisi bisi hoóri ar hotókkal gori beya ya, hailla binna, Allah de, Allah Rosul ekka dorai do, hailla binna, onar zate be hotte ekzon to mori zago foribo, isab kitab diya foribo, onara ekzon bati no fariba. Ar zate ar bisi hoó zadde, onara bisi beyan gan gori, onarare mane araz gora zadde, meherbani gori ki buli ehón duniya kuna kunattu awaz de, youth ókkole ki sab de, yián tuáñra yián goro, tuáñra yián. Unity, unity hó guzor de, yián guzoro, unity hó de yián, tara go ze ha, Rohingya National Congress iba go goitto sar, iba modo onara beggún camil, camil bade hintu leader go baso, leader basi bade, he ibar motabek añára koum beggún, iba se añára ki ibar mot, onara zate dui sair zon, fañs zon loi zate, uggwá zate organization mile, to onara zate, he zate leader follow de, leader oinno fare, añára motabek gori hoijje, añára zate youth ókkole decor bútottu añára onara lagore demonstration goijjum, añára itara añára leader no, añára nam besi besi, añára dui ki gore de, nam besi besi, tara hát de, tiya hát de, yián zate añára luwa luwa zat duniyare tiya gori diyum, onara añára leader no. Leader añára arekka eddur ham goitte sai, añára zate leader ekkán fara maze zate, añára ze kessú manúic ókkol baccum, manúic ín zate ar kessú zate manúic ókkol bacibo, e baci bade represent goribo, uggwá mane 10,000 honde héndilla, zendilla ni oi sorum asé héndilla bo. Ze manúic bacibo, manúic ín zate abar ki gore de, he leader ókkol bacibo de, onara meherbani gori lami aiyo, zendilla ni so, añára zate MP ókkol boinne, MP ókkol tara gar fúde boinne de no, tarare zate public e sai de, añára faijje sai de, decite tara gar fúde boinne de no, tarare zate ki, añára sai de, public e sai de, hétal public e tuli diye de, onara ya leader, leader hoó de honottot boni no fariba, añára zettót onara unity hoó de yián aiyo, ettefak ot aiyo guru, meherbani gori, onara de meherbani aros gora de yián. Añára right, añára hók faibálla gori zate, añárattu zate, duniyar kuna kuna beggún ze duni na ettefak uggwá soler, ehón dronor baáre soler duniyar, ere dronor baáre soler duni na ettefak oi din. In beggún ettefak oi bade añára zate, añára right, añára faibálla gori zate, ekkán ciz asé de ki gori hoile yián, Ehón ekkán youth ókkole ziyán sar, yián de Rohingya National Congress uggwá sar, yiánottú ói faribó de. Yián bade ar honó ekkán ciz dehá no zar. Meherbani gorí onora añárar motó hoódde de aiyó, lami aiyó goi, onora ettefak ói zagói, ettefak sáte de añára ki manúic ókkol baiccú, manúic ine zase onora ki goríbo? E Rohingya National Congress ibáttu zase ki leader uggwá basi, híba motó soli zaibo, incállah, incállah, summa incállah, añára zase añára right fai zaibo, incállah. Añáttu mani ehón ekkán koumore yián hotá hoói saidde, mani Arkanor zomin de fáçiyóre dubák ói giyé falla, Arkanor zomin fáçiyóre zenin ehón abas neler, Arkanor zominottú zenin ehón zuban foinde abas der, inde Arkanor sikkarani falla. Aijjó foijjonto zodi añára buzí no faridde óile, engori óre añára Arkanottú Bormaye suñi suñi háite háite, yá añárar bútore goi endilla mamala agi endilla suñi, añára zodi aijjó ettehad de ettefakor lainor mazé edún hotá hoói baade yó no aidde óile. Toi ehón añí Muhiuddin sábor uzu zodi ekkán zaidde óile, ekkán onora ei jinis yián highlight goríbolla saidde. Zibá niki 2012 mazé 3 tarík Jun lóti óre zibá mamala cúru óiye, añárar uore maramari, añárar uore zulum zibá cúru óiye, ibá zoriya de mani ekkán beci dhoóñr, ki hoó de, gunári de óiye de óiye. Yiánor zoriya ekkán añára beci dhoóñr ekkán faida gorí faittam falla. Zendilla niki yiánor zoriya Folostinor mazé zibá niki koumor nomaindigi goijjé, yar 10, 20, 30 bosór agottú tuli óre zibá niki Yasir Arafat. Folostinor mosala yián ói baade, Folostinor mosala, Folostinor nomaindigi gorí óre, uggwá international world recognized leader zibá niki Folostinottú Yasir Arafat hoiyóre tuille, endilla ekkán mouka añára ekkán duniya átottú hárai félai falla. Kiyólla, mani ekkán newspaper or mazé, newspaper hoó de yiánor mazé zodi tuáñr zodi ekkán advertisement dito mone hoilé, beca beci thiañ ókkol diya fore. Yiánor zodi direct front page or mazé dito mone hoilé, mumor safhar mazé zodi dito mone hoó, tóile aró beci monga thiañ diya fore. Héndilla ekkán decor mazé 20-30cán newspaper asé, 20-30cán magazine asé, 20-30cán television station asé, 20-30cán radio station asé. Endilla uggwá duniyar mazé radio station no accíl, television no accíl, newspaper no accíl, tarfore magazine no accíl, zeçé niki añárar headline no accíl, zeçé niki añárar Rohingya hoiyóre abas hoóidde yián no accíl front page or mazé. Toi ettór ekkán kurbani diyóre añára jinis yián héddur usulor mazé tuli, uggwá añára Yasir Arafat dilla leadership o banai no faillam, yá baade añára yiánor bodolar mazé kessú hók no failam, cóñço moñço e decor mazé iín diye, o decor mazé uín diye, cóñço moñço thambu diye, cóñço moñço permit diye, iín diye. Toi ettór ekkán mouka yián añára hárai felonor jinis yián añára koume aijjó buzí faijjí niya. Añárar koumor bútore aijjó jinis yián feel aiccé né, ettór ekkán mouka yián keéngorí átottú neli giyói ze. Yiánor babote one hoddúr buzó ze. Ar one yiánor babote ki hoitó só, ar one yiánor babote, ehón añárattú, ehón zodi ibá hára félai, sámmottú añárattú ki gorá foribó de, ar zendilla goi Yasir Arafat dóri tuáñr goi añára mane, leader gom edde hóraf en hoitó saidde noó, uggwá internationally world recognize gorí faijjé de héndilla uggwá manúic uddú añára toiyar gorí no faillám ze. Cúkuriya Muhammad Nur bái, one zesse hotá ókkol ziín hoór beci makul hotá ókkol, beci zoruri hotá ókkol. Te ehón hotá óilde ki buli hoilé bái, zetará niki gúm zai táke de manúic uggwáre seton goitté asan. Kintu gúmot dilla gorí ore daste endilla handsome goré de, pretend goré de manúic uggwáre gúmottú tulité muckil. Yián ekkán beci boro daste, makul daste, mukula. Te ehón hotá óilde ki buli hoilé, añárar legitimacy r hotá one zibá hoilá, añárar zibá niki ere daste ehón ei mane accountability r hotá hoilá, yián daste beca beci afsusnak hotá. Añára zodi yián ói no fari de tolla buli, añárar zeheni kucadegi beci giyanor zoriya, komzur ónor zoriya, añárare OIC r 57án dece miliyóre daste añárare ettefak ettehad gorí dibolla kucíc gorér, añárare kucíc goijjé. Endilla EBU ye daste miliyóre Union, Euro Burma office miliyóre kucíc goijjé. Añára tindilla ekkán daste mutteheda uggwá daste platform toiyar óiyore koumor bútore añárar Yasir Arafat dilla uggwá leader daste toiyar óibolla buli añára tindilla manúic ókkole kucíc gorí giyé de dehá giyé ze. 2011 or mazé zibá niki Jiddar mazé OIC r headquarter or mazé 25 party miliyóre uggwá daste endilla platform toiyar goijjé. Ar endilla ítara daste uggwá Yasir Arafat dilla mutabor uggwá manúicore daste ítara DG banaiyóre Rohingya koumor monti, Rohingya koumor nomainda hísabe tará to ainné. Ar legitimacy hísabe OIC recognize goijjé, OIC r 57 country ye organize goijjé. Kintu íba aijja añárar tindilla no óiyore uldha ói giyé goi. Kiyólla buli hoilé, ehón zetará niki meeting goijjé, zetará niki conference goijjé, ítara endilla uggwá manúicore monti ainné, zibá tar zibonor mazé honodin siyasot no goré. Endilla halotor mazé ehón uggwá Pasenjar garir mazé zodi uggwá draivarore bad diyóre pasenjarore zodi draivar sitor mazé dóile, tóile hámaha gari yián daste ulta fulta ói daste golot goríbo, eksiden óit fare. Endilla zettór mazé añárar 25 zon bái ende mocuwara gorí, bút diyóre, elekcon gorí zettór mazé Yasir Arafator banailo, to Yasir Arafate to uçíyore daste nizor mon kiyasi gorí felaiyé. Ítarattí ze kanun accíl, tarattí ze framework accíl, ze tarattí formula accíl, e formulare borabor no goré. No gorí baade furafuri power ore hátot loi mon kiyasi gorí giyé. Ar zitara niki ítarare íbare banaiyé Yasir Arafat, ítara yó daste ítarare tonkid ó no goré, advice ó no goré, suggestion ó no goré, nizam boi táke. Te etolla buli Yasir Arafat ottú ziyán gorá foré yían gorí giyé goi, aijja koumottú ze ekkán neki suzuk subida foón accíl, koumottú ekkán ze nejator rasta foón accíl, zibare ettefak ettehadolla buli óiye Yasir Arafat banai giyé, íba yó daste na ettefaki foida gorí felaiyé, zibá yó daste koumor hamagir political solution sik goríbolla buli framework banai giyé, íba political solution or mazé no zaiyóre diplomacy re mukaddam gorí sirif diplomacy r uore tái giyé goi, ar tar baade zibá neki añárattí koumor ekkán daste eto boro mamalar mazé, ei duggún musibot solor dottor mazé, uggwá koumor daste, uggwá daste meeting, uggwá conference, uggwá ahle elom, ahle bosirot, ín loi uggwá ze solla mocuwara no goré, tar baade daste aró ki buli hoile, ehón daste añárar zibá ókkol niki ham ókkol goittó sadde ere, e hamor mazé daste íba íbare ere cirkot goríbolla buli mouka no der. Te ei obostar mazé Yasir Arafat to añára banaiyí, Yasir Arafate daste golti gorí felaiyé. Ehón Yasir Arafate to golti gorí felaiyé, añára hono rasta no fai. Ehón íbar hátor mazé legitimacy asé, íbar hátor mazé power asé, íbar zodi en gorí dile ehón ettefak ettehad filmiyar mazé hamsin 50% ham daste ehón ói zagói faitto. Añí hono husuri didde no, íba koumor rasta faida lade hom bar de zoba. To ei obostar mazé añára to Yasir Arafat banaibolla sai. Kintu Yasir Arafat to añára banaiyí. Kintu Yasir Arafat banai de daste golot manúicore añára daste, yá to mozun no uggwá manúicore daste ei sitor mazé ananor zoriya aijja añárar koumor bútore aró na ettefaki rasta aró beham ói giyé goi. Te añí honíkkare daste íballa buli elzam ani der no. Te ehóno to somoi asé, ó bái. Ehóno zodi añára bekkúne mili zuli óre zodi endilla uggwá zodi ijtema gorí óre, añára zodi zibá Yasir Arafat banaiyí, Yasir Arafat dilla manúic íba zodi aiyóre añára zodi guide goré, endilla íbar loi zin niki taallukat asé de manúic ókkol asé, tara guide goré, fura koumore loiyóre, fura koma, jamator manúic ókkol loiyóre, háitta foijjonto daste koumolla ham goródde manúic asé decór baire, tarare loiyóre, decór bútore daste asé de manúic ókkol, daste partir manúic ókkolor nomaindagi ókkol loiyóre, endilla daste field ottú, region ottú zodi representative ókkol dhakiyóre, MP hozorot ókkolor nomaindagi ókkolore añára loiyóre, tarar kuzuli loiyóre, añára zodi ehóno uggwá zodi conference zodi gorí, ehóno zodi añára ba ziyán bul goijjí, bul ói giyé goi, ekzon ar ekzonore maf gorí diyóre, ehón zodi añára koumor nejatolla ekkán sinta gorí dóile, ehóno to ekkán rasta asé báiya. Ei rasta yiánolla buli añára barbar dak dir, rasta yián zodi ói no fare dóile, hámaha Rohingya MNU-ttú elaka uggwá dhakiyóre, tarattú koumi nomaindagi loiyóre, tara ham gorí zongói foribó. Ar baki zin niki ze tara gorat asé, tarare añára hono disturb gorí laf nai, tara zendilla zane endilla gorat tákok, zettór mazé hók ar batilor dormiyanor mazé hók zahir ói zaibói goi, batil daste miti zaibói goi, ar batil no mitileyó ze tara gorí tara nizor enfaradi tor uore gorí zaibói goi. Te añí honíkkare daste tojziya gorí dino, gail di dino, honíkkare tonkid gorí dino, kintu koumor mofad de tolla buli, OIC lak lak dollar, EBO lak lak dollar diyóre, legitimacy diyóre, añára tuáñrare daste lainor mazé ainto saile, añára daste lainottú belain ói zaigói. No, no, faribá ze tojziya de tonkid hámaha gorá foribó. Ar vision óiye de platform one, ziyánor mazé niki bengoró baiththá hoi faribá, háforor lamba hoi faribá. Aij foijjonto zodi añára zodi aijjó zodi háforor lamba hoi no fari dóile, bengoró baiththá hoi no fari dóile, añára age boriyum keéngori ze. Yiánor mosul, yiánor zimma, yián jurumor ertekab, añára zetará niki así, zetará niki 25 party asé, zetará niki háitta party asé, itarar, ar yián daste koumoró. Kiyólla koume itarare enteba no gore, koume ibare daste bul goródde ottór mazé 1 mac óiye, 5 mac óiye, 6 mac óiye, 1 bosór óiye, 1.5 bosór óiye, 2 bosór óiye. Itara yiánore daste kabar no gore. Halake tara óilde zimmadar, tarattú gorom foitto, tara no gore de tolla endilla ói giyé goi. Etolla ehón ehón abar one hoddin dilla fura koumor nomaindagi loiyóre, añárattú daste uggwá Yasir Arafat endilla uggwá shaksiyot, endilla uggwá leader añára anibolla buli, ar endilla uggwá leader zodi ani no faille, añárar MP U Shwe Maung hoddin dilla, aró onno onno bái ende hoddin dilla, aró MP hozorot ókkole hoddin dilla, añárattú uggwá collective leadership anon foribo. Ar ziba niki al-qiyada al-ijtimaiya, bekkúne mili zuli gorí dindilla anon foribo, ibá loi añára koumor hamore cúru goijjum buli añára mone gorí. gorí farir, yián añár biccác. Ei hísabe daste bout ham baki roi giyói, bout hotá roi giyói. Ji, ji, beca beci cúkuriya. Mane, toi añára zodi Usman báiyore zodi aiyér de óile, ekkán sual, yar agottú yó zanar niki mention goijjé, yáni de ki bole hoile, añára de ehón uggwá hotá hoiyí legitimacy r uore, decór bútottu nomaindigi gora foribó, decór bútottu koumottú basiyóre manúic ibáre tula foribó, yá baade añárattú uggwá accountability táa foribó, zendilla niki honó ekkán decór mazé uggwá audit buli hoó. Audit mani uggwá organization or mazé hodún thiañ goille, hodún thiañ neille, keéngori goille, Rohingya namama goille de híinor uore hísab kitab táa foribó. Organization híbattún ar uggwá organization ottú ibár hísab gora foribó. Baade zendilla thiañ der ítarar hísab ín diya foribó. Ín zodi beggún zodi order táke de óile, beggún clear táke de óile, tarfore añárar organization asé, ín beggún credibility asé. Yá baade decór bútore ehón zene ki ehón, Rohingya youth fuainde, jowan fuainde hoór, añára, tuáñra zodi yián no goró de na, tuáñrare no manim, añára tuáñralla sanda piya gorim, añára tuáñrar hélaf demonstration gorim, decór bútore de gorim hoór, hotá de yián kafi dhoóñr hotá. Toi ín beggúnore samne rakíyore añár eçe ze kessú information ar kessú hóbor ókkol, telefon ókkol endilla aiyóre foóñiccé goi de, zenninore niki ehón, Rohingya fuaindore, youth fuaindore dóñk ókkol lagar, tuáñra eén goille, tuáñrare añára eén bon gorí diyum, tuáñrare añára e kama bon gorí diyum, endilla endilla hotá ókkol hoódde endilla fúna zar, ar añáttu endilla sobut ó asé. Accá, ekkán yián. Dui nombor, tarare kini félaibolla bóli kucíc goré, tuáñrattú ki lagedde, hodún thiañ lagedde, hondilla gorí lagedde, endilla gorí, zibá niki ehón jowan fuaindor bútore uggwá ruh, zibá niki taza óiye, zibá niki ummid, zibá niki zaigge, ibáre kini félaibolla sar. Hé manúic ínore añáttu jinis yián hoitá hoitá mone sar de, ó bazi ókkol, thiañ zodi beci faiyé de óile, hórat magiyóre, tuáñra decór mazé uggwá boinor izzot luçí félai de, izzottán ki no goi na, ekkán mattú tháñi, tháñi hór hári loi félai de, Mogor fuainde, yián ekkán ki no na, decór mazé zomin, ek goz zomin kiniyóre honíkkare hórat do na. Tuáñra zenne niki koumor fuain noiya taza loiyóre uçér, itarare kiyólla tuáñra, itarare kiyólla kinibólla sór, zenne kina forer, híinde no kinor. Toi ín ehón fottí ekkán hamor mazé héndilla ekkán ettehad, ettefak goríbolla aijjó sailé mottor, hodún self-centered manúic nizor faidalla, nizottú dutiya faida óilo goi, koumor 1 lak tiañ nuksan ói zagói, ín loi honó taluk nai, hoór ham gorí de maincé, yiánore rukíbolla buliyóre kucíc gorér ar gorá tó asé, ehón añí fúnir ó. Toi ehón mojburan añáttu ekkán endilla jinis hoó foré de hondilla, itará zodi jinis ín kucíc gorát táke de óile, ettehad ettefak ibá báñgibolla zodi kucíc goré de óile, ankarib itarar nekab koume utari félaibo, ankarib koume nekab itarar kúli félaibo, gura duniyare dahá di félaibo manúic ín. Toi ínore añí ekkán advice óiye de ki buli hoilé, tuáñra ín stop goró, zen tará niki koumor jowan fuaindor ruh kini félaibolla sór, tarar spirit kini félaibolla sór, tarar izzot, abru, moryada félaibolla sór, tuáñra ín stop goró, no goró de óile koumor jowan fuainde onorar nekab utari félaibo, onorar toi, onorai nize kúde beizzoti óiba, nizor fuaindor muúntu beizzoti óiba, nizor biçi fuaindor muúntu beizzoti óiba, koumor muúntu beizzoti óiba. Toi ín beggúnore ehón rakíyore, Usman báinor hotá yián hoó zadde ki, ínore ehón añára keéngori tackle goríyum, ínore añára keéngori control or mazé aníyum, take ín jinis divert no fán, manúic ínor uore keéngori hedayotor hotá hoiyum, itarare keéngori rastar mazé aníyum ze. Ji, Mamunur bái, beci beci cúkuriya. Tuáñr zendilla ekkán ekkán question, ín to bái añáttu beci remarkable ór. Kiyólla buli hoilé, zendilla tuñí koumor ekkán, zekkán niki dorod loi aijja ze Ar Vision gua mazé tuñí zekkán niki sacrifice gorór, yiánottú tuáñr ekkán koumor national spirit, ziyán niki national patriotism ziyán niki asé, yiánottú question gín analyze gorí niyóle de dekír duniyare de saiyare. Toi añí kessú analysis ín fai, yar agottú hoi no zaigoi, hás gorí youth báiyaindóre kini félaito sar de, itarare, tarar movement ore disturb dito sar de hodún group asé. That group is, ki buli hoilé, tara zekkán goittó sar, ín óilde añárar genetic problem. Añárattú youth ottú buzá foribó de. Añárar genetic problem óilde ki buli hoilé, añárar genetic or mazé ki asé buli hoilé, añára decór mazé, añára ze tarikor mazé niki, añára dec loiyaré comparison kiyólla diren hoilé, añára cúñço táite gúmottú uiththílé de añárar maye, añárar bafe, añárar zodi doón lagaito mon tákile, mok aiyér adde, ki buli hoilé, noóile fulic aiyér añárar hotá gán hoitó. Hér fore fore añára honó mani fonná loiyaré añára honó cimpai no goittám. Añára ezzone ezzonor zodi zibbat dóra foille fonná loi no goittám. Añára ezzone ezzonor zibbat dóra foille añára cúndoijja loi no goittám. Añára ezzone ezzonor zibbat dóra foille añára honó kessú thiañ foicá loi no goittám. Añára ezzone ezzonor zodi zibbat dóra foille ezzonottú ezzon zodi bari gua foredde óile añára fulic fiyadarore, añára híndilla boro boro agent ókkolore, híndilla añára loiyaré, boro boro intelligence ore loi, government ore loiyaré, ezzone ezzonore oppress goittám. Goríyaré manúic íbare añár torfe aintam, aníyaré íbar muúntu añára dhoóñr manúic gorí deháitam. Aijja foijjonto yían añárattú zettór mazé aijja foijjonto hotá yían soler, ziyán niki añárar bútore, ki buli, tabbegiri, folana dosana zin hoór añárar bútore, iín óilde añárar problem no, yían añárar genetic problem, añára ze zagar mazé niki añára óiyi, hé zagar, mani añárare, ze tarikor mazé añárare demography gorér, ar uggúa country gorér, dece gorér, geopolitically demography gorér, edda hottí, ar edda hottí añára oppress mazé boddo óiyi. Political spirit ore añára youth ókkole zura faijjí de ói táile añára, incállah, onorar honikka kini no faribó. Endilla youth ókkolore añí e platform ottú táiyore hoitó saidde, añí uggúa de youth or, anni kesum youth or bútore onora beggúnore añár torfóttu one buzá zadde ki buli, duniyair mazé fucá lobba nizor meçi hóde yían lon no fa. Onora yíanore mone rakí meçir mazé loibélla. Aijja manúic uggúa mori zargói de hére córbot diyare basai féltiyare, íbare zodi elaj goríyare zodi cesta goille híyan beci zorurot. Hétolla buli endilla spirit or ham goríba buli añí acá gorír. Onora youth ókkolore añí encourage gorír, onorar fúañti añárar ekkán zekkán sóc asé, añárar zodi leader ókkol, incállah, biiznillah, añí acá gorír, tara national unity lla dhak dibo immediate. Ji, ji, Osman bái, beca beci cúkuriya. Te añára zodi Mohiuddin Uzu añárar final aste aste episode hótomor ottór mazé aigiyói goi. Te ehón zennán niki ehón añára hotá hoilam ze yían óilde ki buli hoile Rohingya youth or zibá niki tehrik cúru óiye. Tehrik ibálla buliyóre beci ibáre disturb goríbolla, ibáre misguide goríbolla, direction lari félaibolla buliyóre beca beci kucíc ókkol jari asé, beca beci mehénot ókkol gorér, hoggúa hoggúa maincé. Toi zentara niki koumor mafad no sar, zentara niki koumore sóiyi rasta mazé aibolla aile tarar giya boni zaiboi goi, tarar amodoni boni zaiboi goi, hísafe zettór mazé ham yían goríbolla sar. Koume zodi zaiyóre ehón ze zagar mazé tara boiyóre ehón giyar mazé gorér, zendilla niki OIC asé, héndilla Khalijor dec ókkol asé, héndilla European country asé, dec inor mazé zettór mazé itara koumor nomaindigi faile, uin automatically zaiboi goi de yían jinis dahá zar. Toi tohón, toi in añárar bái hísafe, añárar báiyain hísafe, añárar hítarare keéngori hedayotor mazé, rastar mazé di, mani buzáiyore keéngori rasta yíanor mazé anim zara. Cúkuriya Muhammad Nur bái, one hotá hoiye de bilkul sóhi. Zedin lóti tahrik ibá cúru óiye de, beca beci kurbani dibolla nili aiccé de asé, beci funding goríbolla manúic ókkol nili aiccé de asé, ar student ókkol de asé beca beci nizor ká nize independently de asé ham gorí dibolla kucíc gorí de asé. Kintu de asé añárar zin niki ettefak ettehadore fosón no goré de manúic, koumor nejator rasta zai no faribálla buli kucíc goré de manúic, nizor hodún hud gorí de self interest asé de endilla hodún manúic, jinis yían no óibolla buli tara de asé bútore tahrik salaibo hámaha, yían to common natural, yían hámaha óibo. Kiyólla endilla ekkán ham óiye de óile koumor am mafadolla, tohón zetará niki nizor ekkán moksod loi kessú gorér, ítaralla buli yían nuksan dá óibo de dekíyore, hámaha yíanore student ókkolore, youth ókkolore misguide goríbolla buli tara kucíc goríbo. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, e foijjonto zibá niki Rohingya National Congress Initiative Group mazé asé de, añárar de juan báiyain ókkol, añárar youth ókkol, ítara de asé independent, ar honíkkar de asé instrument hísabe aijjó foijjonto estemal óibolla buli tara toiyar no. Kintu tarar uore kucíc jari gorit fare, kucíc jari táit fare, kintu fuain ín de asé no loribó. Ín óilde young men ókkol, ín de asé saf sutara manúic ókkol, ín de asé student ókkol, ítara de asé koumolla ziyán hók, hók mazé ítara sát zaibo buli añí biccác gorí, ar ítara endilla gorí zaibo goi ze. Te ar de asé honíkka zodi endilla zodi sei loi giyé goi de óile, bor giyé goi de óile, alhamdulillah, summa alhamdulillah, añárar ze juwanor cókti asé, añárar ze youth ókkolor cókti asé, añárar ze student ókkolor cókti asé, ín honó limited no ze. Yá toi tara de asé mukaddamatul jeish hísabe, vanguard hísabe, tara 20-30 zon juwan fuain nili ze. Ar ehón de asé zibá niki añárar ei youth ókkolor forces asé, ibá din din de asé bari ze. Rohingya National Congress Initiative Group or mazé asé de manúic ókkol baade yó, ehón Saudi Arab or mazé yó de asé uggwá student ar de endilla Saudi Arab or mazé yó youth group ókkol toiyar óiye ze. Endilla duniyar hár decor mazé zere zere youth ókkol asé, youth ín beggúnore añára de asé joma goríyore, tarattú de asé independent hísabe tara koumor hók mazé ham goríbolla buli, tarare moral support di, material support di, physical support di, añára tarare sóhi rastat aibálla háttal emkan añára kucíc gorí zaibolla buli murubbi ókkol añára faisala loi ze. Te incállah, summa incállah, itarare zodi honek zone zodi kini felaileyó, dui ekzon zodi besa zaileyó, ín de asé naturally ín loss ówa, hár zagar mazé asé ín loss. Kiyólla buli hoile ín de asé bazu manúic nizor mojburir mazé, yáto nizor moksodor mazé, índilla unnúic bic tur óibo. Rohingya koumor jhandare handor mazé loiyóre, tara zodi aibo de, e coming years or mazé zodi e zimmadari gán loi zaile, koumor zimmadari gán fura goríbolla toiyar ói dóile, incállah, summa incállah, Rohingya National Congress ottú faisala ói aibo de, e power, e platform, e leadership, ibare de asé cooperate goríyore, Rohingya koumoré nejat diba faribo buli añí beca. Ji, beca beci cúkuriya. One zenan ehón hotá hoiyó, hougga manúic héndilla golor rastar mazé zodi uitará thani loi zari goli dór, lekin hono tehrik no tíyaibo, uggwá duwá manúic héndilla zaibo, lekin koumor fuain. Dekí de Amerikar zenin ehón añárar Rohingya jowan fuain student Amerikar mazé asé, tarár uggwá student union boinné de dahá zar. Héndilla dóro Europor mazé asé, tarár uggwá héndilla student union boinné dahá zar. Héndilla Londonor mazé, UK r mazé asé, héndilla Germanor mazé asé, héndilla ar motó Saudi Arabot asé, héndilla Dubair mazé asé, héndilla Bangladecot asé, héndilla Bormar bútore beca beci asé, héndilla Malaysiar mazé toiyar óiye, héndilla Australiar mazé toiyar óiye, héndilla Japanor mazé toiyar óiye, to héndilla beca beci jinis, ibá uggwá beci dhoóñr gul ói aiyér, zibár zoriya añára kessú ummid gorí aiyír. Ibá baade yó onora zenin niki murubbi ókkol asó, itarare onorar guide loiyóre, onorar hotár tará, onorar experience share goríyore, e koumor zibá noya nosol asé, tarare suan gan dóra diyóre, tarare hamman diyóre, tarar energy, tarar spirit ore samne rakí añára zodi ham yián gorí zaidde óile, incállah koumor bútore ankarib ettehad, ettefak ar duniyair mazé añárar uggwá legitimacy, tarfore incállah kaim óibo buli añí dekír, zibár zoriya niki añárattu ki ham ín zenin ar agottú hoiyí, consistency r uore ham gorá foribó, legitimacy r uore ham gorá foribó, accuracy r uore ham gorá foribó, héndilla accountability táka foribó. Ín beggún zodi añára koumor bútore aiyé de óile, incállah, summa incállah, añára uggwá credible organization boni faijjum, añárattu uggwá credible leader aibó, zibár abas niki gura duniyai fúnibo, kiyólla híba Rohingyar abas óibo, kiyólla híbare Rohingya koume baiccé de óibo. Añár hotá óilde eddúr, ibá óilde añárar second episode, incállah Allah zodi basai rakíle, ar mottó eccúm kessú noya guest loi, kessú noya manúic loi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.